Ngap werile sapchat uomengen sako. Imebi mwalimu nebo maths. Moime biik mwalimu nebo maths. Kinetan komie kirle kiaite chon. Makiatar. Sapchat tuguk che rahisi nia. Keba tuguk cheu biology ng'alekab diagnosis. Achorori ale tuguk che rahisi nia. Ani mi sapchat tam koimon any ndakaitinye ot form 3 nono. Une sapchat. Eliano boisiek. Eliano ne? Agere ii. Kochopchigei ne bebaya. Kokechopchigei bebaya. Bebaya. Omoe kechoban. Ng'o ne bage. Bore ne kino. Kitagero kwe. Bange. Lani uon mayai no akilit. Lani mi hesabu na. Kesomani hesabu. Masomani. Kaleini weri sapchat ni makikayam ni. O nikikeyai we. Ngaleini aina ingen. Ara moyoe ni ko. Mwa batu manit bo. Ini we. Onge usiria. Kari kosi. Kari kine. Kari. Akingen kino kiro. Lani mi mwalimu. Otare kityo leini test. Mwalimu no bo biology. Awikele. Acha kenye. Nikero. Amager kouni. Nini keyoche keboisien loktebo bwa. Ara keboisien tawo. Amager ine. Noni otangori nemochute kong. Chutege. Wei. Ng'oni? Aliana atinye simoit. Ingene. makingen kiy. Matilu kiy bokole mwana find x. Oh mami x. Kabisa. Ane. Anangen ng'alek korok. Ng'alek. Ano ba mori tinye uon ki tinye kasit ab ng'abet. Ikere ango. No en kabun mata. No nebo kaidia. Kabisa. Akot komoyoni. Kilong kityo kwerchi kenyoru onde nyoru. Ngena nyile kiseretos en olin bo gaa. Kilenge kesoman nguni kotinye ne last time. Takomuti biik ano iyene. Kotinye ne last time. No kaso. Ara kotinye B+. No kaso wero. Ne. Yondia. Mama so lele ne. Ani mete. So ni mesomani ko kabisi mi abuloni. Sengono. Le mesomani amu mi abuloni. Mamute wero. Ndami abuloni. Alo ango. Niaje? Yamune ango. Angeti ango. Kikelos chatanyo achira tangesi asi ngamun makose nice. Ango legele nenye ngile. Makuye busiek kobek busiek kobekundo ano. Ango. Mi berber nea no. Mambo? Yo. Yetuye. Lani banget ongesoman we. Ane atinye ni aweri. Ara. Makele amu labuloni kotinye kweya Bagaki biyoni. Kero. Yetuye mambo. Nga dilo talam ni sega.